Iha segunda-feira, loron 11 fulan Maiu tinan 2026, kuaze iha tuku 12 meiudia, oras Timor-Leste, akontese asidente tráfegu. Motorista ida hetan xoke husi karreta boot ida ne'ebé halai lansadu ho velosidade aas. Maski akontesimentu ida-ne'e kategoria grave husi parte materiál, maibé sorte boot tanba vítima ho kondisaun di'ak, só hetan kanek kmaan de'it iha parte liman. Vítima Frederico Pereira Guterres hafoin hetan asidente tráfegu ne'e agradese tebes tanba nia konsege sees an husi asidente ne'e, enkuantu ninia motór tama liu iha karreta okos. Observasaun ne'ebé jornalista Timor Post akompaña iha direta iha lokál akontesimentu, karreta boot ne'ebé xoke vítima Frederico ne'e ho xapa matríkula A53169, enkuantu vítima nia motór hetan estragu iha parte oin. Nune'e mós, testemuña sira iha fatin akontesimentu haktuir, karreta boot ne'e mai ho lansadu, no kondutór labele konsege kontrola an hodi xoke motorista Frederico Pereira Guterres, maibé agradese tanba vítima konsege haksoit sai husi motór hodi salva an, enkuantu vítima nia motór tama liu iha karreta okos. Hosi akontesimentu ne'e, vítima hetan de'it kanek kmaan iha parte liman, no isin-lolon balun tanba hetan pankada kuandu nia haksoit, maibé motór mak hetan estragu iha parte oin. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.